Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita salutna di amang.ina. Selamat hari Minggu. Andorang sota mulai parminggu atta di Manuguton. Tapasada marohatta martangiang na hohom maita. Amin. Tapuji Tuhata, mari tete buku ende nomor 132 ayat 1 2.3. Mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tulung mapahalangi dohot tanoon. Amin. Asi maroham di au ale Jehovah, ay targorgot dohau, maras dorohaku dohot dagiku,
alai anggo au, tuhodo au maraporusan, ale Jehovah, nikudo, hodo de bataku, marguru tu tanganmu do akka parsoryoki, sai palua ma au sian tangan ni akka musuku, dohot sian akka na mangalotongi au, ale Jehovah, sai unang paura au, ai hodo na hujou, sai palua ma au maritehite atigoranmu, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani saluhut para sini rohaon, nunga ditata pohami bang somon, aidang manjua ho mangaleon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taononna aleaon dohot siak ni bagi, sahat rodi diau pinas silang, sai tupai hami maritehite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni rohas songon anak aholongan ni rohami, di akka si taonon, asa marsangap gowarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi perbadia, maritehite ami. Amen. Puriani Tuhata, tangyo kamuma sikat ni pati, na di enet sian Roma bidu 10 ayat sia songono mahatana. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi uhud dia porseai roham naung di pahehe debata ibana sian akana mate. Atong rak mangido gogo mahita tutuhata debata laho mangulaon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopo di madu satta nagodangi diadaupan itu hatta martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabona, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulai maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami, dukon ni asini rohami, hati goran napi natupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami, tujolom, dibaheni
pasonang jala apuli mahami akan hinangkop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuhasesan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangondiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada olan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni salhut portibion, hasangapon man di debata na digijang. Amin. Hata ni debata nagabik turpu ni epistelta di minggu palmarumon, imana tersurat di pesalmen bidut 30 mamuka sian ayat walu sarodi ayat 10 tajaha mamarsikat sori. Sai marulup-ulup jalan marlas ni roha ma'au, bahen mida asini roham, na tinatapmu dangolon, na marminotoi hodi akka hagogota ni todiki. Jaladang ipadapot ho au tangan imisu, ipajongjong hodo patu di halabasan. Asi maroham di au ale Jehovah, ay hagogotan do au, pola do lotop mataku binahe ni ahar sahon, maras do rohaku dohot dagikku. Ainunga sudah meluku di bayan amarasan, sudah dohot akatautku di bayan hakuk-hakuk, merus do gugukku di bayan dosaki, jaladang mangalo beholi-holiku. Jadi gabe parbilean doau marado pon sude akka alokku, dohot obbarku uddul, jala tarsonggo situtudo akka dongaku magodang, mar siding-siding be do akka namarnida au di balian. Nunga tunglupa au sian roha, songon halak nama teh, sobokon ngar-ngar na ambulong nama au. Aisai upa bege-bege do usip-usip ni torop ala, habiaran humaliang, saya marluhuti do nasida martutupi au, membuat osaku do dipikiri nasida. Alai anggo au, tuho do au maraposan, ale Jehovah, nikudo, hodo di bataku. Ayat 10 rap manjahasa maita, marguru tu tanganmu do akka parsorioki, sai palua maau sian tangani akka musuku, dohot sian akka na mangalotongi au. Ido yang go sahatna.
martua do akan atumangion natani debata, jala na upyapsa. Amin. Taha tidak ko maha porseotai, songo nahina tidak ko nidongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima nanti numuni si Maria, na gabe-gabean sian tondi parbadia, andorang sohabubuan, idot tuhatta, na tumaon na bernid, di paumunan silatus, na mate tarpaja do ibana diau pinar silang, na tuat dubano turudung ditanam, na mulak mangolo di hari patoluhon, na manai tu surgo, lahul tutusyamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimay bana pay mulak sogo tutanoon, mahu malak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria topani ala Kristen akan na badia, dohot ya sesani dosa, dohot ya taina mandok, mulak mangulu do sogut daging ni halak nong mate, dohot yang huluan na sora sudah. Amin.
Horas Amanginang, Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Maret 2026. Partangyangan Keluarga Parhalado. Senin 30 Maret 2026 masuk pukul 10 walu patu pauta do partangyangan Keluarga Parhalado maringanan di ruang Timotius. Sude Parhalado dohot keluarga Asaro tu partangyangan sekaligus patu-pata do pangapulion tu keluarga Sintua Haryanto Sinaga Boru Pangaribuan. Pandidion Nabadia. Hombar tu ari paningotan hamamate ni Tuhan Yesus dohot Jumat Agung. Padidion Nabadia tu dakdanak tapatupama di hari Minggu 12 April 2026 di parmingguan pukul 10. Akar ruas ni Huriata nanaeng mamboan ianakona manjalo padidion Nabadia asa Roma mendaftar dohot marguru di hari Jumat 10 April 2026 pukul 10 walu di ruang Timotius Jala Diboan ma surat panganta sian Sintuawik. Kartu keluarga Huria dohot visi akta kelahiran dakdanak. Ibadah malam pasyon hari amamate dohot haheon. Ibadah malam pasyon tapatupa hari Selasa, Rabu, Kamis 31 Maret, sada dohot 2 April 2026 masuk pukul 10 siang. Jumat 3 April 2026 ima pesta parningotan hari amamate Tuhan Yesus Kristus atau Jumat Agung. Tapatupa do ibadah Jumat Agung jala akka jadwal boima dibereng di warta digital. Di sude jam ibadah tapatupa do ulaon Nabadia kecuali pukul 10 opat ima ulaon na ohom. Minggu 5 April 2026 pukul 4.30 di Patupa do ibadah buha-buha ijuk atau pasca subuh maringanan di gereja dohot tema Kristus bangkit membarui hita 2 Korintus 5 ayat 10 pitu. Sude ruas ni Huriata diundang asaro mandohoti acara buha-buha ijuk atau pasca subuh. Minggu 5 April 2026 ima parningotan ari aheon ni Tuhan Yesus Kristus atau Paskah parmingguan di Patupa Songon natar surat di tikting digital jala minggu sadarion ima parheheon ina parmingguan di hobasi aka ina dari penerima tamu dohot kolektan. Senin 6 April 2026 masuk pukul 10 ima ari parningotan aheon ni Tuhan Yesus Kristus paduahon. Tapatupa do ibadah pukul 10 marbahasa Batak. Pelean tahun atau pelean bulanan 2026. Hombar tu pelaksana program dohot anggaran tahun 2026 sumber pemasukan ni Huriata imasian pelean tahun atau pelean bulanan alani jalan nunga memasuki minggu paupaton bulan Maret 2026 pina botohon tu sude ruas ni Huriata asa pasahaton pelean tahun atau bulanan pelean tahun manang pelean bulan boido di pasahat langsung tu bendahara atau staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening Huria manang di pasahat tu sintuawiknya penerimaan pelean tahun atau pelean bulanan tahun 2026 satu sadarion boima dibereng di warta digital. Pengadaan bunga altar. Hombar tu haputusan rapat Huria dohot sermon Parhalado taringot pengadaan bunga altar ibadah minggu diputuson. Pengadaan bunga altar di pasahat tu wik laho patupaon. Jadwal di niaturhona sesuai daftar urutan wik na pinabotohon sekretariat. Molo wik dang boi merangka mana patupa bunga altar boi do di pasahat tu SPH dohot biaya 600
Rp100.000. Jala boi ma ditransfer to Elfrida Boru Simbolon, rekening Bank Mandiri 1000745704. Kegiatan aksi bersih. Hombartu perayaan Paskah 2026, Punguan Ama HKBP Rawamangun patupa kegiatan aksi bersih lingkungan gereja HKBP Rawamangun na pinatupa di hari Sabtu 4 April 2026 pukul 6 sampai dengan selesai. Inganan, alaman, atau lingkungan gereja HKBP Rawamangun. Pinangido Dusude Ama HKBP Nihuriata asa ambil bagian di kegiatan ini. Unang lupa membawa perlengkapan isarana, sapu lidi, cangkul, pengki, ember, dohot na asing. Simpul kegiatan di patupado sarapan bersama. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Aditya Restu Febrian Sinaga. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan. Anak ni Amata Warman Sinaga. Tubuni Inanta Torsina Meliana Boru Sinambela. Dohot Orwana Febrianti Boru Panggabean. Ruas ni HKBP Sola Gracia. Boru ni Amata Effendi Panggabean. Tubuh ni Inata Mida Boru Banjarnahor. Pamasu-masuon di hari Sabtu 4 April 2026 pukul sia di gereja HKBP Rawamangun. Tuhanta mamasu-masu nasida gabe pasarepion nadenggan di tonga-tongata tarlobi di joloni tuhata. Tamonding. Na di hari Rabu 25 Maret 2026 nunga jumolo monding sahalak ama hot uli manulang umur 67 tahun, alamat Jalan Nanas nomor 25 RT Pitu RW 10 Utan Kayu Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tuudean Kamis 26 Maret 2026 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhanta mana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga natina dikon. Pelean dohot udut ni buah-buah tajahama di tikting digital na pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debata ma aka barita masa dohot ulaon. Aka sipato-pato bahen sangap di guarna. Songonima ting-ting di huriata minggu sadarion. Mau liate horas. Mangoloni
debata dosa sadasa, Tuhan Yesus tutup dosa, anak Tuhan manai, anak Tuhan manai, naso beret abangsana, somarujung gomuluna, taktong manai, taktong manai. Tuhan Yesus patupahon, nama Tuhan ajomahon, alami mudarnai, alami mudarnai, numasa panguluan, sai toktono pertuan, di bagasan Yesus ini, di bagasan Yesus ini. Tapahoho marohata martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di minggu tasadarion, ima natar surat di buku ni Apostel Paulus suratna na tuhuria Filipi, bidu 2 ayat 5 sahatu ayat 10 sada. Filipi bidu 2 ayat 5 sahatu ayat 10 sada, songono madido disi. Songon parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna. Atik perupa ni debata di ibana, dada songon nadi dobo di rajumi rohana tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatuban, gabe sumatu colma do ibana, jala rumang colma do pot di ibana. Di patutoru do dirina nagabe pangului do ibana paimamate, pola tung mate tarsilang. Alani ido di patibo di bata ibana, jala di basa-basa tu ibana goar nasumurung asa nasa goar. Asa soba tu goar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di banua gijangido hot na di tano, nang na di toro ni tano. Jala asa nasa nama marsuara marhatopoton, Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama, ima sahana. Horas madhita. Selamat hari Minggu. Mulai tema di debata di pataru asini rohana dohita sahat tu Minggu Palmarum. Minggu Palmarum ima minggu adorang so perningotan ni Tuhan Yesus. Dia do artini palmarumon on sejenis daun palem. Ima na di apehon niaka jolma ditiki memasuki Yerusalem. Yesus marsihudul ibana di atas ni haludi. Songon na pinabuan ni Matius 20 sada ayat sada 110 sadai. Namar lapatan may najonok nama ari hapa bajal ni Yesus Tuhatai. Di tomu-tomu natoropi dope Yesus marhite padohan Hosian na anak ni Raja Daud. Marulupulup jala marlas ni roha do natoropi idaon laho manomonomo. Alai tongdo di bagasan
minggui akka nama nomun-nomun mapersilakon Yesusi. Ala asing sian ekspektasi, sian harapan, sian pamikirionna haroro ni Yesus. Jalani minggodo patupauta di akahuria pertanggiangan pasion. Marningot perdalanan ni Yesus adorang so tu hapa pajalnai. Jadi songon nama dapoti tik-tik nakin Roma hita. Hari Selasa, Rabu dohot Kamis. Asa rata muse di parningotatta. Bohado tutu haroro ni Yesus tu Jerusalem. Parjolo-jolo disambut dengan sorak-sorai. Merhite na mga pehon akka. Daun-daun palem. Hape laido ujungna. Laido ekspektasi dohot kenyataan. Hamuna dongan saha porsiaon marhite turbuk jami taon. Adong do manang piga siti ruota sian pabayanan ni Yesus. Mangihuton apostel Paulus. Apostel ni debata. Natar barita. Naung marnida. Huaso dohot hacongcongan ni debata di bagasan ngoluna. Adong na di suarahon apostel Paulus disi. Imana parjolo songon parroha ni Kristus Yesus ma parroha muna. Dia do harwa parroha ni Kristus Yesus natar lumobi. Boy mangulahon. Akan asoboy diulahon ni jolma. Keajaiban-keajaiban. Hasurungan ni Yesus. Maboto rohani jolma, mabota keadaan, parduli tu jolma, sari tu jolma. Piga-piga minggu na salpo, di barita hoddo, songon nadong di koparon. Dang adong niya jolma madok tu Yesus namale, alay di boto tuhat ta Yesus dok, jolmay namale. Dang boy jolma paradehon si panganon di bagasan beberapa menit mamikiri tu 5.000 halak bawa olah bawa do dietong 5.000 alayak ka ina dohot akkadak danak dang dietong dope alay di patupa Yesus doi ala ni holong ni rohana. Parduli ibana tu jolma. Sari ibana tu jolma. Diboto di rohani jolma. Songonima parrohaun ni Yesus. Namangatusi akan adenggan. Ima sa sitong nananaing si parroha honota. Si ulah honota, songon parroha ni Kristus Yesus ma parrohamu. Ragam na boy taihuton akka tindakan pangalaho pabayanan ni Yesus dia ka ari-ari ni ngoluta. Buasa di dok apostel Paulus hata itu huriei. On gabe suku-suku doon. Buasa iko perlu songo parroha ni Kristus Yesus. Jala dia ma parroha ni Kristus Yesus i. Perlu do rimang-rimang atay. Hamuna dongan saha porsiaon di rumari do dirina. Di rumari mengosongkan diri. Perlu do HP hitam mengosongkan diri. Ala di parngoluonon
Di parngoluan ni hajol maon masa dona sai pati bodiri. Molo ni sukun sada-sada halak. Perdia doho. Ito ripabua do. Parmuara do ba. Oh, marga si matupang. Oh, dengan tubuh ni generali doho. Tari do to. Ido. Pas doi, pas. Ima, marhamaranggi ma bapak nami. Atik pedaus dupe. Selalu manusia ingin meninggikan diri. Maka ngeluhon parbulat-bulatan. Itu biksiat dia doho. Itu kan? Sesek ni huta do bah. Baido. Hami sian siwa 20 ape sahuta do nyane. Alai perlu adong bulat-bulat. Mamake huasolaho majukati dongan na. Edo. Kan saya pimpinannya. Itu. Alani perlu do hapedak pola ingoton identitas ta najagoi. Songonima Yesus Kristus dang diingot ibana anak ni debata alai jolma manusia do ibana. Dos dohot na torop. Dang apalai pa buah-buah anak ni debata do. Alai parniulan na do. On amat taon kulit hitam yado na mardalanion pagi-pagi ito Roma adong sadaina namora jadi namorao natong ikon adong do sita hasuban na jadi ala kulit hitam imana jala songon naso yakit doi mana pejabaton pangidoi doon napogus doon boydo suroko tahajo subakon inna itahay mana dibula subani takpola huboto na isaping na ido noang inatay alay kulit putih do inna inatay namora jong dung dibolay dengan imate nolate mak inna inatay olo inna dung piga-piga ari lau may natay mardalani tusada kampus guarna Universitas Tuskegee Alabama Amerika Serikat. Diberengi mana ma? Odo na husuru mana hasobaki. Dung marjasi mana? Dung mabay kata sambutan ni mana? Daga, mehila na yaw, amang, arwana. Ito Roma, inatay minta maaf. Saya minta maaf. Saya tidak tahu. Bapak rupanya seorang rektor. Saya minta maaf. Saya nina inatay. Gak apa-apa. Saya ina amatan Nabi Rongoma. Alay ujungna, ala nina mailay natay. Isubak ko doha mo raw nay. Laho mangurupi. Aka pelayanan di Universitas Tuskegee. Hamuna dongan saha porsyal. Aha donana yang dohonon ni gabarotu hita. Oma contoh ni jolma na mangarumari dirina. Dang apala dipake saluhu na aka jabatan nai. Patorakon.
ise sasitong na ibana. Alay, gabi maila do salda ina na poso, namora, alasay dihagijakon hamoraon nay. Atik pegabe muba ibana, menyumbangkan hartanya untuk pelayanan di universitasi. Hamuna dongan saha porsyaun, dang ulah honok kape hagi jangun ni roha late. Alai ikondo mangulahon nadengkan. Sotung diicahi donganna, nama bahen nadengkan. Sotung diicahi donganna na mangulahon holong. Semuanya kita belajar untuk mengosongkan diri demi kemuliaan nama Tuhan. Adul marasing do sian Yesus anak ni debatado ibana alai dibuat do rupa ni colma dipatutoru do dirina jala di rumari do dirina mengosongkan diri tung soadong dapoton gijang ni roha di ibana. Ido parroha ni Kristusi. Sitiru Kristusi mahita. Unang maadong mia dihita gijang ni roha. Unang mapalubihu ke akwata. Unang mapalubihu ke egoisata. Ay dang dihalomohon debata. Akasi songoni. Alay na mengakui Kristus adalah Tuhan. Dipatutoru do dirina. Dibolok kodo akka gijang ni roha sian ibana. Sadanay naing berengota dipatutoru do dirina gabe hatoban. Jadi molo di kebiasaan ni halak. Jahudi molo naing memasuki sada jabu. Iko jolo dibasu do pakna. Di so Tuhan Yesus na naing patupahon perjamuan kudus nasida. Naing memasuki nasida tu akka ulaw nadengkan parningotan yang sangat bersejarah. Parjolo do Tuhan Yesus mamasu patni akka sisianna. Odo sitiruon sian parohau ni Kristus. Hasurungan nai dang dirajumi Kristus ibana tumibo sian na asing. Acugari ma didok rohana ibana guru. Komandan, pemimpin, dang imana. Dangolo ibana memasupak ni sisianna. Anggo hita saunari holat todong pepak ni dongan tuiba. Bah naleado noeng rohana tuyau. Inna do kan? Alayo Yesus dibasu. Sonadong do pe solop na julu si patu. Macai kotor do sude akapat. Alay olo do Tuhan Yesus melayani, mencuci kaki murid-muridnya. Alanang pe rupa ni hatoban ibana yang ko hade bataon na hot doro di saliling-liling na. Bukan berarti kalau dia melayani seperti itu keilahiannya gak ada. Karena Tuhanlah dia. Maka dilakukan itu. Hitara dakke adope taulahone. Alai hame di sekolah minggu nunga di patupa be akka ulaun sisongoni untuk mempelajari kembali pengajaran iman kembali kepada anak-anak. Dibasu pak ne orang tuana menunjukkan kerendahan hati. Pelayanan yang memang benar-benar
ditunjukkan oleh Tuhan Yesus. Semuanya anak-anak Tuhan menunjukkan kerendahan hati. Kadang nama sahai paromain nami marga buru tabunan. Anak nami pasti do marga purba kan. Tersinggung dua iba. Dimuruki anak kon. Imuruki si maduana. Cuci kakiku inna. Rohami tu jabui di dokon. Ngahusuru anak mon babasu patu. Inna. Acik do roha. Wah sapak ni si maduana dibasu. Iya pak ni akakku patu dang dibasu. Ini pekerjaan yang sangat paleaho diri. Menurunkan derajat. Tetapi kalau kita kembali kepada apa yang dicontohkan Tuhan Yesus. Na mengajari doha Peter doke. Asa dipatutoro diri ni anak kon dirina. Lama-lama kita tidak tersinggung. Lama-lama kita melihat. Oh iya. Rupanya ada manfaatnya. Dukun ni tak pola seolo be marbedaya anak kodok paromekon. Alangadi patutoro dirina. Dangolo be ibana pagi cakor rohana. Harubat pak nisi matuaku nunga hucuci untuk kebersamaanku dengan istriku. Inna ibana ma. Las doroha mamereng duk parpodion. Ini adalah teladan tertinggi untuk melepaskan hak-hak pribadi demi kepentingan orang lain. Diajar hodoi tu akasisiana. Manang isi hamuna giot sangap ima gabe panguloi didonganna. Manang isi hamuna naing parjolo ima gabe naposo ni donganna saluhutna. Boydo itajaha di Markus 10. Hapedang alana tapagijang rohata gabe di patibo hita. Alai molo tapatu toru do dirita baru pesi hita di patibo. Manang isi nagiot sangap. Naing dihargai, naing dihormati. Pangoloy maibana di donganna. Olo maibana sisuruon. Olo maimana melayani. Olo maimana memperhatikan. Jadi bolo adong namoding. Saya habigiat doi. Angko na burjuanon. Oh mahela nami no burju. Asal roh hami tu pesta. Oh do setor melayani hami. Na burjuanon. Torodo mabagi aku tu hami. Jujur do songoni. Ada tiruan-tiruan. Nadenggan. Nabuhi tabereng sian akka na mangihuton Jesus. Ay anak ni Jolmai peda da asa diului halak ibana ubahen naro. Ibana do balik pangului. Jala mangalehon hosana bahen tobus ni torup Jolma. Markus 10 ayat 45. Ulau nadenggat do parhobas manang makobasi. Tarpili do hitabe laho marhobas. Alai dada holal laho mangalului sangap parhobasotai. Alai laho mangurupi paturehodo. Memang serodo sangapi sia Jolma. Naburju do kela namion, naburju do boru namion, naburju do odong atubukon. Saitor disarihod do iba, dilayani iba. Alai dada holani sa sitong nanaeng. Tujuata alai asa marture do swaluhuna. Dang sihoba sakita. Alai makobasi narikot di dongat do. Kehadiran kita di bumi ini, di keluarga kita,
di lingkungan kita, di organisasi kita. Dang naing si hubasan, ko taruhonon minuman na, ikol liana roti na, liana musesya langon na, atar songon na pesta kan, ko na dong buah tutulang, ko na dong musebir tu hula-hula, ko na dongon, iko na dongon. Si hubasa terus manang tu dia ibana lahau, si hubasan dang oloy bana makubasi. Sotung tabahen budaya tai suha-suha ni parhobason. Holan akka paropua dohot akka napogos makubasi. Kan dia perempuan, dialah yang melayani. Ngapain bapak-bapak melayani? Jadi gudang do akka si patureota, sian akka perdalanan ni budaya tai. Holan akka paropua dohot akka napogos makubasi. Alai dohot do akka pejabat. Paradongan makubasi donganna. Dada si hubasan nasida. Justru kita, orang-orang yang sudah diberkati Tuhan, dengan berbagai talenta, kita bersedia makubasi dongata na asing. Pangoloy do ibana pola mate tarsilang, sada ulaw na maol do molo ditaringoti silang, silang ima gobaran ni si taonon, si tuhukon manang penderitaan, say luluan ni jolma do dalan, asaw nang menderita, apalagi makokop donganna. Di pauto-to jolma do hita molo tahokop dongata, pola marmara hita. Aho petong nga pauto udah. Ya makokop alay unak pala sampai menderita ibadah puang. Mungkin di pauto-to jolma hita molo sampai pengorbanan kita itu terlihat kepada orang lain. Marsitaono do jolma alani akap sakit penyakit ya. Gudang do jolma tersingkirkan alani politik, tekanan ekonomi, di pasiding jolma do akka napogos. Molo adong keluarga tanapogos molo martelepon at tarsongon naragu do hitang mangangkaton. Bah, sutung na mangiduahon, ape pas dang adok kepekko. Wadoy, gitu. Majua di pasiding dohita molo adong akahapuguson doh si taonon. Iko terlihat prima dohita, iko terlihat sehat, terlihat elegan, bagus, baru orang mau menyapa kita dengan baik. Tetapi Yesus berbeda. Pola domate ibana humokopita. Akka pardosa akka naso mangului hatana. Hola Jesus dona olo marsitaonon alani colma pardosa. Oma parangi si tiruon na maul ulahonon. Ikon olo berkorban di nguluon. Tuhukom masilang alani holong tu debata dohot donga colma. Ido naneng dohonon na. Itu bisa dipelajari. Pas somal-somal madirim mangulahon hadaulaton. Kalau tanpa kita coba, langsung kita takut untuk berkorban. Dadaholan sinamot pengorbanan. Parbuai di pikiran, jalan keluar, solusi. Habisukon. Dadahola dekke nanang si pikir honota. Molodek kedo memang agak sulit deh. Tetapi mari kita memberikan pancing. Ido anggo prinsipna. Bagaimana teknik untuk keluar dari keberdosaan. Ido nabi naini Yesus.
Bagaimana teknik untuk membantu teman-teman kita. Bukan hanya uang, tetapi cara berpikir. Alai taingot ma di patibo di batado ibana. Jala di basa-basa tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa sobatu goar ni Jesus nasa ulu ni tot. Na di banua gijangi doho na ditano. Na ditoru ni tano. Jala nasa na marsuara marhatopoton. Yesus Kristus do Tuhan. Ima songo tema dihita di bagasan sadarion. Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama. Imana penatorang ni ayat sia satu sapusada. Radedo ibana manau si taononi. Haleaon saha tuhau pinor silang laho mengelui amanai. Makobasi colma dohot paluah colma pardosa. Betapa sakitnya, betapa ngerinya penderitaan yang dialami oleh Tuhan Yesus. Ini bukan hanya ilusi saja, memang kenyataan. Apakah kita pernah menyadari bahwa di dalam salib itu juga disilang na tinuhuk ni Jesuson adong do dosata tapa porsat tu ibana. Disi ikon maila hitanian laho mangulaho dosa madadati mangulahon hahurangan hadosaon. Radedo ibana manaon si taunoni haleaon saha tuhau pinor silang laho mangului amanai makobasi jolma dohot paluaho jolma pardosa. Ala ni pangoloyon na tu debata ama dohot makaholongi jolma. Aha manaong tabaen makaholongi debata. Aha manaong tabaen makaholongi donga jolma. Songon parohaw ni Kristus Jesus ma parohaw mo. Ikodo paihuti-hutota. Akapabainan ni Jesus. Dia kapardalanan ni ngulut taon. Om manaparpudi. Naing matarbigay suara panidang nyota Jesus Kristus do Tuhan jala ibana do parhitiata bongo tuara jaon ni debata. Au do hasitongan, au do hangoluan, dangadong nasaha tuamay iyang gosomar hitiaw ninna ibana. Ikodo hangoluhonota Jesus Kristus nang humokopi tay jalati rota dia kapardalanan ni ngoluta. Tanpa Yesus tidak seorang pun bisa sampai kepada Bapa. Dangadong nabongot tu harajaon ni debata molo somarhite Yesus Kristus. Oddo punna, oddo puncakna. Di bagasan Yesus ido di patuduho debata holong ni rohana tu jolma. Ala debata pe fokus na tu Yesus do. Pakokopon ni Yesus ido. Ido patuduhon na holong rohani debata tu hita. Natuk makilalaho si taonota jala takas manada jormo di hamatian na ikon si bolusot tahian. Hita hiado tu si. Alay digatihon ibana ma anakna nasasaday Jesus Kristus. Alani diajar hodo tu hita marhite turpukon pabua si taono do silang do dipake debata laho manaluhod dosa dohot hamateane. Jadi dang alani hadosaun ni Jesus tersilang ibana. Alay ala hadosaut tado. Alay dipake do anakna laho manubus hamateatay. Atong taparhatopok ma Jesus Kristus do Tuhan. Jala na paluahon. Uduk jala sobama hita tu ibana. Setiap hari. Setiap waktu. Kita harus bertekuk lutut ke hadapan Tuhan. Karena dialah yang mengizinkan kita. Menikmati kehidupan kita. Hari demi hari. Minggu lepas minggu. Bulan
ke bulan, tahun ke tahun. Kepada Dialah kita bersembah sujud dan mari kita lakukan apa yang sudah dilakukan oleh Yesus. Merendahkan diri, membuka embel-embel kita untuk selalu rendah hati di hadapan sesama dan di hadapan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat madiho ali Tuhan didengkan di basam na pataruhon ngulu nami sa rodi manogoton boy hami marhahi pason nungahu parade hami diri nami mamuji dohot pasanga poko marhite naro hami tu bagas coromon nunga tutu pacupak kami Tuhan rap dohoto marhite pamujion nami marhite akka ede nami marhite akka tangiang nami pribadi lepas pribadi dohot tangiang nami secara bersama-sama di gereja. Tuhan tamado hami tutu uduk jala soba tuho ala ni pakok kopomi wingot hami Tuhan pananomu dung masuk ho tu Jerusalem. Tuhan di bata pargugo na sohatu dusan. Tung marpamuati maroham diakka hagaleo nami. Jodoh tutu hami langgus. Laho pature-turehon akka harohaon nami. Hape ikodo mangarumari diri hami. Paluaho sude akka embel-embel. Akka hasangapon na ditanon. Asaboi hami. Saling melayani. Saling masiha holongan. Pargugoy mahami Tuhan marhite tordimi. Asaboy hulaho kami, songon parrohaw ni Kristus Jesus parrohaw nami. Pauduk kami roha nami tu adopanmu, homa Tuhan nau paso-paso hami. Leom badi hami akatik kinadenggat Tuhan, laho toktong manguloy ho. Patupaon ni huria modo, partangyangan pasyon tulu hali, di bagasan minggu on. Urupi hami Tuhan mabagi akatik kinami. Asaboy huparade hami diri nami, laho marningot pakokopomi, jalalam tau hami makaporsiai, nahodo Tuhan, si palua, si gongkom, salhut na ngulu nami. Moleate madiho Tuhan pasu-pasu mahuriamon, asa toktong mardala di bagasan, dame dohot las neroha, ni uluhon ni akka uluan nami, padita manapar pajaitan, dohot sudi akka padita, na adong di tonga-tonga ni huriamon. Suang songonima Tuhan akka parhalado ni huriam. Pargogoy jala pasada roha do pikiran na. Asa toktong boy hami masyurupan. Laho patupahon akka ulaon pakobasyon. O partuasi dohot tolong ni roham. Suang songonima sudi akka ruas ni huriam. Ho matuhan na mga pehot tangamu na laboki. Mamaso-maso sa luhut na ruas ni huriam. Asa toktong di bagasan halapohon ni roha, dami na sumurong, sudi akka ruas ni huriam madalani ari-ari ni ngoluna. Suang songoni mali Tuhan, bubuak kami doa pala di manuguton, akadongan nami na piak dope di rumah sakit, doho di jabu. Alay Tuhan, homa na mga lehon, hamalumon, pos dorohan nami Tuhan, hodo padaw ni na sumurong, mololo modo roham Tuhan. Macay murado di hopa malupon, marhite-hite tangannya ka dokter, dohot para medis. Atong tuhatangi homa, jow-jow nami, asa pasahatom muhama malum, tua kadongan nami na marsahid di rumah sakit dope. Na parjolo pantun huta barat, na dirawat di rumah sakit persahabatan, MC Mamora, na dirawat di rumah sakit Cikini, Firman Siagian, na dirawat di rumah sakit persahabatan. Inang Situa Jesina Hutagalung na dirawat di rumah sakit Polri Kelamat Jati. Nyonya Sintua Boru Siboya di rumah sakit persahabatan. Inang Susi Mulyana Sinambela di rumah sakit Premier. Insinyur Dinar Panjaitan di rumah sakit MMC Pulau Mas. Reni Tumiar Panggabean di Rumah Sakit Siloam Semanggi. Wiliater Manurung di Rumah Sakit Fatmawati.
Tuhan dah ko boto hami keadaan nasida sonari. Alay angko ho di boto hodoi Tuhan. Roma ho Tuhan mamasu-masu nasida. Ho ma Tuhan na mamakulingi nasida. Asa hisar pamatang nasida. Asa boy Tuhan diradoti akaulau nang pinasahat mi. Ditonga-tonga ni pardalanan ni goluna. Nang ditonga-tonga ni keluargana. Tarlumobi may Tuhan ditonga-tonga ni Huriam. Suang-suang ma akadongan nami na dirawat di jabu. Nasubuhi hugo arihami. Na tarsurat di tikting, dohok na so tarsurat di tikting tahe. Homa na macupangi na sida marhite-hite hama malumi. Asaboyu na sida marhamalumon, jala dipuji jala dipasangap na sida kuarmu. Sude dohot akka keluargana. Suang-songoni mahami Tuhan manipat saminggon, ramoti mahami, paso-paso mahami. Dia kana madalani ngulu nami, dia kana mangulahon akaulau nami. Dina mangaradoti akka keluarga nami, dohok sude tahe akka parsauran nami. Oh manatoktong, mamasu-masu hami, majuluani hami. Dia kapadohan nami, dia kapakatayon nami. Boy ho Tuhan, mangarazai roha do pikiran nami. Asa hupatu dohok kami Tuhan, akalomo ni roham, marhite-hite ngulu nami. Pasu-pasu mahami saluhukna. Tuhan digijang ni pangiduan nami saluhukna. Jumulo maurasi hami siya dosa nami nagudangi. Asalam tamahami Tuhan. Habaoran ni paso-pasom. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Mangido hami tuho tangihon mapangiduan nami. Asima roham. Amen. Taudutima acarata marhite namarede huhut mahita papungu pelian. Asa
Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhu sileho-leho na denggan, do nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat hami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomone roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hangoluan siapare, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuha debatamaho. Disodako Tuha debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuha debatama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim.